2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 2, 3. Timing. Das Lu, Luto, Fadim. Das Lu, Luto. Yeah. What might have your finger of this color? Yeah. Satu tu yartato timing. Yartato no. Yeah, olewa. Thank you. Yeah. Sakuri yarka kokaini. Saa. Yeah. Sasa ofinga tisi. Sasa ofinga tisi. Wai kau kale oi fadlis kala tedi. Tisi. Ese fa manga yo le kenki ki meuli. O se ofinga meuli la. Vai le ye makke meuli. Yo so fo manuia mamano se tato tunu de ne vai ngale fiafi. Ya. Lea ua toe fitu minute o na tale o le itula iva. Toe fitu minute o na tale o le itula iva i Samonei. Ya malor se fo manuia. Ya atonu ua pasi tuar tato temi mate tato program fungo wape nei la nga i tato program au afa. Ya ai peitai. Ya sa a verfa mua. Le restala fanga palota. Ya o lea lae mo ya ile nganga fa aftai. Ile ngaluenga fita o fia ngai male ofisa fanga palota. Ya le fionga komsina. Ya tuya felolo John Stanley. Ya mane mamalu o nai teine matama ofisa. Ya o nai skula ti o lo fia ngai male fa soina o le mamalu le tunu o nga ya fa to restala. Fa malo nga lue fa fetai le tautua. Ya o ua ma mala pato le fa ai u ele fia finei. Nga mafua fo ilele. Ono le hawa ya. Ile a onga alfana. Ya pe fo ingei o le leanga yo le me o ka kuku le lainga ai waka laka i numba. Ai fa pe ai ki kilo le waki waka wa piki ka mai kia oma. Pe ila o tu langa na ya so ya le wo mana ya wo uma. Wa vai fa ngofi. Yo. Le mamalo se tatu tunu le lala la tala noa se tatu tunu le lala i Samonei. Fa apea all night le lunga o telefoni. Vai, wo kanga kwalo ke loke telefoni ya lela. Mafaya ko ya mare skala mo ko ruanga lela. Le skala online. Nga pawan mena fayange. Nga ole fanga ole mole fingerprint. Ya mapu lolo kaka. Ai fa fetai ile komsina fanga palota man ofisa fanga palota. Ya wa tau vo mai la tou mai le tae au se ia o mai nei le fiafi. Le ala o tapuni le restala nei le afalvalu fa solo tu leiva. Ia o lai fai lava la tou ngalwenga. Lai fai la tou ngalwenga taimi nei ia na mana vai la ia pose mero se fulus futas. Ia ona toe taliu me fuila ia le ngalwenga. Ia na maua le ava noa fa fetai i se fu tamali o winga o komsina fanga palota. Waka kia ira kofu ko kongu ile mele le fa yama to restala. Ia mam fa malo mai mamalo le tunu le lava ono sai. Ya si ora sa onga nge yo kangaka. Ele seru le fiona komsita. Ai fo inisio CEO mai la to o pule om tanga rengal malo. Ia le tu langa lea. Fia fo ile le haro militino mala tunu. Ele peina o isi kwa nga CEO. Po fa urunga o isi mtanga rengal. Pe mo musu o mai ia se vai i loka o fusa kala ko pu loka IT se tu lo wala fia ia ai nga maua le ava no sa pu e ma ka male fionga fo kom sino fa nga palot o veku se pu esa ka po ata wa manga fo so fo ia ai mana tu ai fo ia o pu esa ma ka male fionga kom sino fa nga palot ia la fionga ia tu ia felolo John Stanley fa tai to tute mai se ia o isi tatou o wao i le tate building le olo fa ile restala le mo ila to ho ia le mo fa ile restala online ia ma ile fartaalo numero 2 le team 1 fartaalo numero tasi i tona i mato
ia o ina lai fai fo ila restala lea mo ila tou ele restala tu online ai afa apea oele ali oele afine ngai ke lofa o nga me o pega tafa ilangi lungo telefoni vai fai o yai se IT o to ina po lo matua yai le ata o le pepa whanau pu ele aka e ke follow ai alu lungo le Google kango search le office fai nga palota e fa sa mo e oi lungo le Google nga lo kango search le na kwangi kilo office fai nga palota io e fa sa mo e le fa palangi nga lo kango kiriki lungo nga le office fai nga palota pe kango kale ngoa office fai nga palota ya nga ilola ia lea e ile va henga nga ila loifo toi restalaina fea no kwanso ya e ke muli e ala inga ya wai ili tau fa matala yo ka ye mo ya ka ke fa ya kango asio tatu atu no e ata mamai va ve ale online ya a pa wala me ke alo munu o lo walu lo e fa yo mau popo matu au fa matalanga e ta o tuai fa pe ya fa tsenga fa pe o au do ke ngofo ya risa ia iai lo IT e fa matala tuai o au leo te nofo ya risa oi ya po le sen e ta vale wa ga ku se le ngor no ya o le tus fo lau o le pepa fa nau ya ona fa ilo ala e iai na kaula e pu le ka send ye va yo nga mai lo la ia le vaenga e kala ngo mai ngo le mo mele sen pa ya ki o ngu melo lau o lau ngu mela paloka yo e au mai lo lau mela paloka lo ngo winga wo e nga va ki aru ka ye e ki aru ave ngu mela paloka nga lo la e ki ka wala lo ngo o ki ya ba ko fa ya ko o kota mar fa le ai nga le pa wala mele nga oi e ava ku ngu mela nga sen ya le ala pe la ona ye fa mo le fia fin ni saka yiro ko ma vo fa pe fa nga ka online boy are fai kwangi o ka se au le lei fai ngo fie fa fetai i le tiute yo e walu le aso i nai tene nai tama ofisa yo e ma lo le lau fon fie fia o tau ma o tou ya ona o tape nanga o tato fai nga palota yo ya ma lo le ngā lue ya fa fetai fo i le tou nganga sangi fie fie fa fei lo iso tato atunu yo e la i lo ya o ai se si ale le lavale sau de kai au le wa po o fe ngai manga ruanga ia e fa malo le anga o ngo sa e fa hali mai fo ringa fia fia ia e o fo ila ile fionga kom sina fo nga palota le ai fe sa va ia i solo i tono le ofisa ia fa firo ia tu le tunu fa malo sia tu le tunu io male fe au mo moli male fe au kom sina fo nga palota o aku makala ia kui i isi tatu tangata ile restala io mai e fa ile restala tatau ona e restala nei te wa e sala de sara tupe e lua afe tala ai e tatau fo ona e palota ai le apa atu fa anifo ma ai or tu la fono e te afai nai i le sara tupe se lautala e lua afe ro le restala lua afe tala lo le restala ai afa pe uma na e restala ai te le palota se lautala la usala yo tu langa na ya tatu fa manolosi na tunu ele fire restala tato wo restala tatau na tato palota sa ili ya ta yo so tato watunu ya awafo ya tau ya tulanga ile pale mene ya mata ita ye elu filu fier ta mau ai ngosio tato watunu ya ai o te tanton ele ya se tala o mana o mia ta nei yo le ya se tala ya tonu na mo mau fo so tato watunu ye mo moli ale nga fa fetai le tapu inga sa mo yo mo moli le nga fa fetai le tapu inga so tatu watunu ya itatalo ya o anapongi ai maise o sota inga i lunga o penga ta fa ilangi le taimi ma le taimi yo ya ai o le tu langa le na o le tu langa le na awane ingalo ya ti tatou o lo tatou mafuta ma le nganga pa i o le atua ya yo ya o le tulaga na i le tapuaʻiga foʻi so tatou atunu
e pe ona maua mai foi se tala mai whamasnonga nei lava le fiafi ai mai sele o le mata upule nei tau whamasnonga o lo o lau alunga i tala noanga e le ngata i Samone a o so o se Samoa i le lalolangi atoa e o fo i tangata o le Pasifika le maua lunga o tūlanga le mata upule nei o lo o iai nei ai tātou tele ia ngā i lai i le vaenga lea na wha e mua tua si vaenga lea ia i le tūlanga mantua fo isto i no whiri wa ai lea sa whailana le sa whai mailanga live i tua i sa fata ia leo mo wha mtalanga leo o tongi whafo msnonga ia le tangi le sa tangi po le tangi lea tu ia pai ia kongi whafo msnonga kongi whafo msnonga si so ia si ave yangi me malo lo si whamsnonga ai lo le ave o ngā mea vai whatasina ia leo ngā maware kala ngā kaimo umanga whaile whailo inga le tu malo umana whaile whaile lenga ai koe suru a lea ka mali e sawe ngā se re whapenga kai ka penga o mai e whaipule i re whapenga kai ka penga o mai whaipule o ka ngaka ka penga o mai whaipule lea pio ka ngaka ia i le fast ia pio laudi e makwa i ka penga le loko ka penga le mafau ma le nganga umalu i kau o le lalolangi e se le mana i o la fonga le la uri maseno fai wa pupulo na tino tu lo le ngana wa pupulo na tino i tu wa inga o la fonga o tala i la lafo fa penga umaka ka penga yo fainga paloka o ka se fainga paloka inga au lei loto mawalalo tangata ia martulanga fo ilea o le anga malu le ai se mesili ngai lo le tulanga fo ilea o le amio le lei amio tau safia e kere ka waru le ngu e ke fai aku ia i kau kalosanga iai fa mole o mai ave au paloka le ai e kasi ala mai ngu e ke anga va ngai ke e le va ai ngu i se kulanga ska ka fa mo runga fia mo mori mar kofi na le mo fa mo runga e tilo le tu malo i se tangata e va tua se fe au le leitu tono le nu loto mawalalo fa mawalalo le loto e ke so solo mai lalo tu lo lava e le maga o mia ki ko inga sui fai pule nga o mai a fe e ilo runga le ai ia umar pa ia inga o e so solo mai lalo so solo mai fea e so solo mai fea sau lalo savali lalo le se vai tu lo se o inga ka ngaka e fia ba ai le tua tangata e mau wala lalo au wala sava vali mai ai ko o ngai kele lu tama a inga pole alaba sa wa o ye lalo au ane ye so wanga fo ilea ete mafau e ke sau lo wanga lo fa mo ruma ia kai pe fela o le si sui fa mo ruma le fa melang kuskusinga tolo ngata so ano soeli alo faifo ele ta ua le sumanio upu awai le ai fa na uma ainga sa mo awani te se ni se ini mau le ai ni fa vai pa lota i le lako vai nga fa au fai wa pa la le foi ko le ese ia sui ka wa wo mai ngi kai wo fika gisi le wo fika gisi le fa yar palo o le wo fika gisi le fa yar palo au ar kangi au ar kangi ta pena le lei fa mawalalo lo loto ku mai penga ka failangi ya mako ngei mako ke fea ngai mo penga ka failangi wa e ta pena lo loto fa mama lo loto mai le stangata or kuskusinga lea e akangi ai le ele o le loko le sui fa dio ai aka penga lo loko le ngango le tua e fa mawalalo ya eke alu se nganga mawalalo e ke fa o yoi lo itu malo sio itu malo pele si au mai ringi ya vangoa se yo kalu ka ke alu le kofi e fa penga e fa penga au wale kangi au wale fai me kangi anga o avesa se furu afe ma se kai se furu afe ma se varu afe ingo ore ku malo le an mela u kangi ai
anga malia le kumalo la kakau kuo la mera ka fusukangi ai ya le ele ka le longa ka musanga mo yo uso le fori au le umaringi lo ima se le ai vai fai malu o fai mali e fai vor sa ilinga o sui o le parlemento le tunu a wala ngau ka fa mo le tua ka ngoi la ke fongi o le sui fa o dia ese a veces la ke fongi aua ki koe kilo fua i lau ke fongi ma le kupu o le oso le nganga fo ingale ai kango oe e wha moe le atua a kusi foi sau tu singa ave le nganga loto maulalo aua ke kango fua e fai fua le fai lo tu malo fa mole ya au mai al tofa au mai le uta le la walwe e tau ave ya ku mai ngi ma kausanga a ko va ai mai o yese mere le yo tau tu ai ya fa penga ai awange ya le ku si mai sole ya ar kama yo ar pokalame ole la foi le pokalame le sapo la kele le sapo la tele au ar fai me kangi se awa sa ungi lo yo sole mele don't cry halu ye male loto atoa fa mo le tua ele ole ele o louta mau ainga o le mafia fio se vai ke se ai o le kilo me o karaka foi lele yo lo ai au lele ai vai ku e sao man fai fako anga e masa e sai ona la ai tulo la foi ya e mama ya ile loko o inga kilo ile ku ma fai ele feeling ale ku ile sui e sau yo ya la pila tu la na ya ai tato wanga i tato talanoanga ile famasnonga pe ona ya ile so ya manto fo isa o fa ya tua na le la fiafi na o telem foi ono o talano at se meli atotoa ya ai va tayo le na va ya tuo yo bo ko ya la le du ngane uru po e to fan vai malai ya o le ngaluenga ye fa pena ya e misi la to wa masani fatinongo ngaluenga nei le tau longo so tatu tunu he mai se lava mata upu le nei sai lingo la mioton o lo o tuli mata i se o tatu tunu upo o hana tau maga le ala pi ona yai le moli mau le moli mau le ngei nga makua i fa tali uma yai le atunu le watino le so le watino le so mai to tele le atunu sa tusi mai mai po kalame foi ya ele ai se fa fi na unga e fai ya mai la to ya po le foi wa mai ana onga nga nga fa tu stala ya ai isio vai nga isio vai nga masota ita fatawa ya kia uya a fai si la fiele i uma le aso o ye tono pot famsino la tu lalo awala le kau mafai ko so mangi me fo ngai kau fa ai li poki e kau fa malosi ai ma kau fa ese ma kau fa ngi ai go me ngi ke ngo le li poki wa o ai lo kai mi o la por kala me on air pe on heaven po fian mela ya ye lo por kala me nga i o la por kala me ia mo moli le tulanga i le fa maoni ai awale le mawone na kuor mbea ai esere me anga ye yon kalo fa lai bai o ye tala tatu proclame le fia fili nei lele wa mo moli fa pitoa mai le fa fetai asio uso ya susu ya po le sunga ya pa pulotu le mo moli fa kai ile il tamai tu stala le e tu sai Marie Poti se vai li poki fa avale valea me ya ka ori poki fa vale vale ai le ai se me fa wo ele li poki nga ma me ya ka kala anga ile maka upu le kala ngo ye tatu anga ile mo ma wa le so ma se reporti mai to tono fa msdonga i se soi fa mo ina tatu por kala me kota man fa leo ia na mana ya tau maga na matar ta yao ile le moli mau arta mai ta ya Marie Tosi ia po le mori maule nei sa tatu tul matai o le key witness ia ai petai na mana ia so longa le leo la na mori mau wa foi sa lea
fayana ka benga masani fa msnoa mori mau ya ke siri ya le tu al prosecution leo ya ai peita na iai lo si vaenga na mau ale fa longo ale fa msino portamenta fa msino ya talasa sa anga atoa ina ua faile kolosi ale tutte o inga la leanga makua i koso ya marka filima tu wa lua ka ofi koso ka filima vili na lo makioaka yo le maka ukia le mera le ayo le nganga fie ya tato tala noa mama ile mata upune nei esele la ngona na o ya tia yo mata pena mlo to lua matio fa maristala nei na malinga ulo i mata fo ile ma fafta yane lo loto ile tua yo fafta i fo lo fata va ile tua o faftai ya ina yuso asiata mana ya tato por kalame awai ve bella mai tawol mangan ta upune o le te ye lu ta ta yai faftai fo i le uso ya fo no ti yo turisi o le nganga faftai fo i ele sunga ya savea le atawa tu ila epa faftai o le uso ya manatu lelei i polo kalame ai maise o le tatou taulanga langa i le nei mata upu malinga ulo i mata ina ua maua mai le tala wa sui le mon mau mari sui le mon o vaenga ia no tutilo yai talo faya Samuel sa o kau fa fekai ya i la kamo fai pa awa foi ga milo i ngai sa mo ina matanga no ta upune o fea le wanga ia ila na fa to fala wa esera maka upune walu mai ele o la vea i kokongu o le bata feo ye yanga fa lo ya lu abe feo ye yanga fa lo ya pa ua ya lu abe ele o la vea i kongu i o se fa mtala ele o la vea i kongu le li o maka upune karango inga la pisi ga la umainga ai i tawalu manga fa mstonga wo une wa maua mai tala nei da fiafi ta pena yo faile restala pala wa malingi o lo mata i lo lofa ya Samuelu malo wanganga fa aftai le tua le nei taimi umi pe afua tu yai fa aftai fa mnatu mai pali le si le tamali pali ile le wo fai langi lana folaunga le na foi tamali ile finanga i upu ai mai se dela ka usa o ki o koutu langa le ola le to telo le tonu e tusi mai e tia so to lua e fautua e tia kala ngo nga maka upu ma loka o ele o leo la kala le fai lo ko lua fai o se me fina ngalo le tua e fa ngana ina i ma tou nei tala no e mata upu nei e ma ofa le loto le fa ngaina o lo ma tou fu fa tau o lo fa nga solo tau manga ta upu i lona vai solo na tolu nei ai wa sui ala ngona ile nei fiafi ile tulanga ile matau tia le matau tia o fai ngale atua le matau tia o awala ese ale atua ini stemi tatu te sa ile tuaina ina mau o le memoni ai foi le awala le atua tatu te nofo mo tatu mafofau e fa umi ele atua le melea inga ia maua kangaka le ko kongo le li ole tiro por melea ga le umi ngai maka upu se i kawa mai ko kongo kangaka ie pase ie pepelo ie le fa maongi mata upu le nei ese le maka ukia na kolosi lo ia le tutite
alia elo ilunga mar swing on mon mau mari mi ngoi lo bar tamai mo moli fo fa tai tamai fa msino tamai ya kalasa sa anga atoa ya ele namalaina sa o le tato talanoanga ile sotanga conflict of interest ale tamai fa msino ma se tasi o lo tangi mata upuli nei ya ona o vahenga o lo ia tu la fono sa la yo na fa va ia tato pispisa ai mai le tawaru mai tawaru manga fa mstonga mai la wala matanga se yo o termine sa ausi la wale fa fonga male le mai tau ale tamai tai fa msino fa tu malo ya talasa sa ngato i tau walu manga uma le nim tau yo o se mata upu i se tulanga mawulunga mo se ei le tamai tai fa msino o le fa msino fa tu malo na sui lo le mole maua mari ina ua fesilingia elo ia le tutte pe on mernanto jump in lo male tamata famsi ina ia ave ese mai mari mai lalo o le vaainga a malu o le malo yo o mea na tupu tono famsno na faile malo longa 5 minute mai le taimi atoa sa tu i fesili ai elo ia le tutte ina ua uma o na faailoa ma faile mon mau mari wa le wa amata le cross examination ale tutte e fa sanga le mon mau i fesili na sui mai ina ma le mon mau na io e ina ye mari le yai ma Samuelu ina melen tupu le ta avale o mea ia na tupu le pasita mea uma le sata o Samuelu ina ua malo lo le 5 minute toi fo ya tu mariton wa sui na fam talanga wa toi sui yo le malosi o le ti Apollo le malosi o le fili atonua ngalili amari ile taimina tu wairo na 5 iruna lunga tu spaia ma fata to lana mon ma te tauto mai lumo le tua sisi ese o fa matalanga o le a etu ina mai i lumo le nei fa masnonga e winga ile mata upu ua suesueina ua na o le moni male fa maoni ato malaba do you swear by the Almighty God that the evidence you are about to give touching the matter now before this court shall be the truth and nothing else but the truth. O whakaukonga po o ai le moli mau ke ofo fo i moli mau nga mua aku. O lea wa ufesili o ke ofo i moli mau nga mua aku. Mai a le komesina le taita i leo sa taita i ere suenga ma i la tou sa yei moli mau ya na mua atu. Ile le fefefe ile afionga pa ia le atua. Le awa sui lon mon mau Maria ngei. Uma. Niwe. Uma. Ina ua mahe ala le malo longa 5 minute. Fo i atu i totonu. Ua teler swing o Maria. Ele o Maria sa malo lo i fafo. Ele o Maria na o malo longa 5 minute.
Yo. E esel Marie le usan. Na la mi wala kala kota. Wato e sui. Na sui fai se fam talanga. Na sui ile toe fo ye fai san fam talanga. Fa PSM le ai. O le suinga le ana yai. O le talinga ofisili. O tele imana malama ofisili mua. Baba ile vavele o minga o le mei kua ile malolonga. Baba ile lima mi huke ai o omi le mei kua. O ke ofo i ka ngaka. O ke makua i o uofo lo loko. I ka ngaka ia nga malolo i kua lima mi huke. A le ngaka o mariko. Sa tu ua vanoa lo ia. Take time. Leise me lenga rush fua. O lo ia nei o lo tu lai whamasonga nei. Ai mai se lo ia nei mai fafo. Ua makua i iai le ata mai. Ioi. Ua makua i ata mai ia o oina. Langa fo e umir sa valinga sa vavani mai ai. Se ia o. Nga ka ua la koua lo ia. I lalo le wha amalu tupu. King's Council. Wai vai. E umile sa valinga sa vavani mai. Le wai. O ku ainga maka upu ese. Ke longa faku langan maka upu lea. Mai mata upu na sa vavani mai ai keisi nei mai fafo. Ok, lore lope ile top. Le maka upu piko sili nga mawalunga sa o so fa ye keisi ngai pesa tutu ai keisi. Le lope afe. Pe longa afe maka upu lea kako. Longo winga. Ile va ai alo ia nei mai fafo ni mata upu lea lo ye. Piece of cake. Piece of cake. Eoi. Fo i mai Marie le 5 minute. Bo kau le kadi. Bo umbi se taimi o tutu. Tu uia ye lo ia le hava noa. Awa le. Nai maua lo taimi. Pe umale a fiafi nge ye kere kadi se e kadi mai kai au. E koe mau fuero kai mi kai au. Ai ua, le taimi le ua jump in. Le tamai tai wha masino. Ya talasa sa anga atoa. Mose pui pui ngom Marie. Ele toe alu i lalo le va ainga leo leo. A fai wawe ese me malalo leo leo. Ua le koe whakua kua inga leo leo. A le anka o Marie ko. Na fesilingia e lo ia le tute. Sai fafo. O au menga e fai fafo. O isa tau fafo. Sa ta o Marie sa hadu farta ele tulo. Sa ta o Marie. Se ia o anga fai mai fesili. Sa ye ni sa fa fe fe leo leo. Oi. Fa anga ngana ele atua. Le tau fiofi le na iai. Sa loka i lalo e filifili le ti Apollo. Oi. Sa makua i loka i lalo e filifili le ti Apollo. Ai peitai. Lea ua. Ia ioe. Na fa fefe ia leo leo. Ioe. I la le sa ue maletari lea. O tele imana malama i fisiri mua mua. A o lea nga ioe Marie. E sa o nala iai masa mueru le pole. Ioe. E sa o nala iai masa mueru. Mea uma ia na tau e sa mueru na mori mau. Lango lango e Marie. Ua toe foi mori mau a Marie. Mai le kau refer kongo le mea kusi. E oko meki lango le mea va ai ai ona mata. E le kau kilo kilo. Se amayala ula statement se o kilo kilo po fia kongo mea kuare ma pasita. Le ai. Le nga kau iai. O nga mafaufaunga. Le po lea. O se mea na topu. Pe yo au. Ele ngalo ya kia u tsunami o le lua fe mareiva.
E le ngalo ya kia ule swinga awala. Ile tausanga ale lua afe mareiva. Ioi. E le kai ngalo ya kia. Langa foi o resa o yai kokong. Sa o wa ai ile ngayo inga le swinga awala. Ile au mainga o ka vale. Sa o ile tu anga valo le awala. Au mai e faa o ile kuka maka. Ioi. Ele ingalo ya Marie. Ya po mali. Le pasita. Awana ingalo le pasita. Ioi. Se kako fa au kala yai. E fa au au tai au. Tau alu mangon o le mau Marie. I fesili. Ai, na feso tai ele tamai tai fa masino ya talasa saa. Le lo ya sili. Wai pe o ia leo le fa tumtumunga. O le prosecution. Morfina wam ta upo leo. Mo se pui puinga o Marie. Se upu leo, nei se mea. Mo kako fa au kala yai. E reo susu vai o kou ia. Le kua o le mea. Wa pala fa fo sai kingo le afu. Aua ko ke fa tau tutu hua le atua. Nga paulo le bianco wa mai fai. Ta usala le tangata moli mau. Ina ia pui puia le tangata sori tu la fono. Ta usala ina le tangata moli mau. Ina ia pui puia le tangata sori tu la fono. Dala se kako meu mo mai. 5 minute na malolo e famasnonga. Ai fa afefe ai leo. Marie. Yo. Fa afefe ai leo Marie. Ke ofo. O maka upuri. O maka upuri ngai o senkuri ngai. Mai o se ko ilalo popolea. Ile matanga luenga o leo. Yo. Se kako fa au kala yai. Na o mai fa atasi fa masinonga o lo ia uma. E momoli Marie. Ma o se iwa ai le nofoanga lea ua tapena e wha mautu wai Marie. Ina ia sila fea le leir tamaita i wha masino. Ia talasa sa anga atoa o ia lea o loo wha auluulu i ei tawal mangal na ta upuri nei i tonu wha masonga. Se i tanga i tamaita i wha masino po o malu pui puia. O mea uma. E ave na ronwa ai ngā leo. Ona o la tou o le tulafono lea. Ai ave ese mai loa male upu wale ai se fatu tuanga. Oi. Wa ile upu foile. Wa feio. Makaukia. Ua makua i feio la i limtanga. Ai ora ki lea. O le ki lea. Tatou toi foi upu alo ia na la lafo i moli mau wale tua leo. Upu na la lafo i le komisina. You are corrupt commissioner. Upu ia mai fufonga alo ia. You are corrupt commissioner. You are not a judge. Fainga pio pio.
wala faala tua. Ele o oe o se fa masino. Yo. Sau le moli maulo na lua. La lau le pepelo. Yo. Lea wa tino mai. Hea ea ila kou sa alanga. Wai no mai le aso fa masnonga. Boalanga koe o la uri kolor fa masnonga i kua. O ngai pepelo o mea fau fau. Le leo ke kele i le ngaka imi. O ka se leo ke kele i le ngaka imi. Fai mai o mea fau fau. O le ki ya le ngako whakarikai ai. Le ki witness la. O le moli mau fo i lea sa fa lango lango ye i fa pere o leo. O le moli mau lea sa fa lango lango ye i leo leo. Nan mele ukupuge. Wa feio. Yo. Wa feio. Le taimi nei o le atua. God time is the right time. O le kaimi ali o le akua. Yo. Langa ko kele alanga matatalo i le atua o toure le situ. E fe so ni mai le mata upuli nei. E o tele to tau whailo le mātou savaringa. Sa tu watu i lumo le atua. A le taimi le o le atua. O le taimi sa o le anafina ngano ye le atua. E wala au le mata upulea. O le kaimi sa o lea na fina ngalo ye le atua e wala au le mata upulea. Eo. Nga alanga ngei. Wakalo sanga e kolo i kua onga e pepelo. Le ai. A le manino. Na ala ona taro sanga e tolo. Fua i taime o loia. Loia ia mai fafo. E se ei nai tamaitai loia ia miro lui. Matania to iloa. Leo loo. I samo nei. Yo. Sa alanga o mea pepelo. O mea fau fau. Ai fai mai le atua. Ku urfa msinonga le taimi na. O lo taimi sa o na. Yo. Le ala. Se i va ai i ai. O le tangata pito sili. Na mo momo lo loto lo wa lofa i ai. Samuelu. Yo. Le taimi a toa lea na tau fi ai. Ana le fa fe fea la Marie. Ile su enga lea sa. Toya nga i ai leo leo. Masuye non mon mau Marie. Ai ana oi fo pe ai toi review le su enga sa fa yeli o fa tau malama. Se manu o man ni mata. Ma feula ia ke le faku o oe lea ngai kuar fo udio ka vale. O oe lea ngai kuar fo udio ka vale. E ke pala ai. Au a ki koe kaukala. Ua o yo o ongan bata upuri nei. Le makaukia. Talo fai a Samuelu nei taimi atoa. Talo fai
ia lauli. Le tai fono le vang fa ufai fa to toilet tu sa motas. Le nei mata upu na lai ona tuli ma fa malolo mai lo tofi minsta. Ona fai mai leo o fau faunga. Yo. Talo fai ya li o fatau malama. Ilana ngaluenga sa fatino ilona fa maoni. Ina ua tapai la auli. Se sau se tangai. Ele fai la auli susuenga. Ona ele o yo se leo. Sa tapa. Se fiso soani. Polea se tangai. Ya na wala ya leo. Sau se e tangai. I mori mau ngipe. La sa leon fatino. Ai pe wa avea le fatinonga. Sia foi tamani. Sia alo e fasino le atunu. Ma mea wa fai na ila na ngarwenga. Le wai wa yanga tuli. A o le kele o fasalanga fa leo. E mafai ona ausia. Pe mafai ona fa o ngā mai. E fai ese fasalanga o rio. A fai le sa chief inspector. Ma fai ngati maut. Koe fai haru sa kingi. Eo. Reduce markokogi. Eo. Talo fai alise. Eo. Talo fai alise. Lana ngā luenga o le puipuinga. O moli mau ina ua. Sa ili e leo. Le ngā luenga sa fai e lea tamaitai. Tu stala. Se iwa ai seisi. Se iwa ai nisi. E faa mahoni le fati no ngā luenga lea. Miso suenga lea. Yo. Talo fai ate ila tau uma wa afia le nima tau. Langa fai mai o le key witness lea. O le key witness. E ka aere sa mala. I lo tato nua. Bo lava i lea. Bo lava i lea. Bo lava i le makanga. Talo fai le mtanga ruenga o malo le malo. Talo fai le mtanga ruenga i pele oa. Le mafainga. Ave ese lo uanganga ba mtanga ruenga. E hui o kire o koi whainga ruenga. Ai punga mai pea i lo umafau fau. Le pengi fiki o ngenga ruenga. Ile tulafon. Talo fai i nai tamali, nai tina, uso tua fafine, se leo fou fato afunga atua na nafi. Talo fai le fatinonga. Yo. Ua a afia ai fua marisuafa male ingoa tau le leia. Tātou tūre mata. Tau alu manga le whamasnonga. I le mata upu lea. Le moli maua mari. Lea ua tu ufesili. Lea ua tu ufesili e loia ani te. Yo. Mai ia o tātou. Tatalo, mo le saonga le mua mari. Tātou tatalo ia saonga le mu. Le no fuanga o le afa mautuan.
La ngai asar faiva, ai le asar masalo. O le a le moe fo le ti Apollo, le pō nei. O le a le moe le fili. La ngau le ua ulu ti ngā. Ioi. E kai peire ki ngā leo le ku ia o le vai makua. A ku ia lo vai makua. E longo le tino atoa. Ia saunga le mu le moli maulea. Awai pe ana ufai atu. Ina ua amai nisi o fasara laua. Le fai mai mau mai la lau mai ese mon mau Samuelu. Ioi. E o uma o masangi me ngei mukama. Ko whanongo so o. E o uma i moli mau. Whako a mau ale anga kongo le mori mau. Inga ua kui ko kongo le whamasinoga. Te sili mai lo ia. Oia lenga whai mai. Lenga whai mai o kār sifulua. A le sau lisa hom kalanga o kār sifulu. E toi manatu i ele mori mau. A vai pia o whai au. E le ai maseka ngaka. A kupu se whala vilai wha pia kau ka vale. Nganga so ar ka ngaka wha mai whakari. Au waka ka moe. So ki kira mo upo kase fia. Le koe kuaka se fulu. Se ikusi whanau se api. Kaka moe la ia. Inga yo inga ma mea umai pe ona. Fai ei. Report ya nisi ma. Whapea mai. Ine ese o taimi. Ni ese kaka soifua lau le langei. E o ale ano vailong ko rua. Si vai lewa. Lewa ke are iwa. Lewa ia oe. Ya. Lela aigur ka fangu. Lela aigur ka pia ka se fulu. Yoe. Ya kasu kasi. Lela walu mat awala kukura kiki ai. Yoe. Ini ka wanga mea. Pea no fai atu. O lea fo i mo tapena le tu te tee. E pei ona iai le mori mau amlai imi. Tā u ai le whana. Tā u ai povi. Na whatau mai a pai. Ma povi na toi whatau watu. Whai mai le tu te tee. Lea e iai ana mori mau. Fesiri lo ia le tu te tee. Ile leo sa whaiere suenga. Ma whaiere caution statement a Samuelu. O iei se whamaunga o se mori mau. E lango al mori mau a tanu. E le laksa mori whakau mangi povi. Tali le ai. Whamai lo ia le tu te e ta tau. Ona iai se mori mau. Ioi. Wa a whai mai a le ngaka ia i longa ika. Longa ika ya Samuelu. Ia pose mbunu ngā veve pose mea wha pia pia o mero whai a Marie. Ioi. O le key witness lea. Kako kilo le mea ngā le karo sanga i vai ason te anei. Le i tō a leo. Awang i whaiale mori mau a Marie i. Aisea. Le kako kilo iai. E muli kupu. Ua levang kako whai kaua mai. Lango le atunu nei. E ese le aka mamai o le ako ngei le melea. E le i kupu le mori mau a Marie. Ua leva na i loa le atunu. Langa ngai loa mai lava ina ua talo sanga. Le i tū. Ioi. Talo sanga le i tū. A leo. Whai mele mori maua. Marie. Video link. Mai lesi potu i. Anga tupu le mea nama talia. E le tamaita i whamasino. E le tupu le mea lena vai i le so. O le mea moni na. Ana le. Te ena le tamaita i whamasino. Le talo sanga le i tū leo. E le kupu. Le mea le ua whaapupula mai e le akua i le so. Awa le vanka koiloa. Nanga whai mai le whina ngā lo ia le tūtite. O ka se level maka upu. O le fatu a mai le talo sanga.
Aleluia le tua leo leo. E fefe Maria ina vaenga. E reo se kala Maria. O kou. Wa kou ka ngofi fua faku le kala. E fefe Maria. Ya Samuelu si vai makaraka longa ainga pe fapea. E faatasi atu ye fa mstoka. O ke ofo. O ke ofo e fatau tō i lunga tu spaia tō ngaruenga. Ai ko ke ola fau fau. O ai la le fau fau mea. O ai le fau fau mea. Fa fetai le atua. Io. Fa fetai le atua. Mata utia le taimi le atua. Tali fa ali le atua. Anga o langonga. Ya ai mai sa u te nofo Samoa. Le tatou te mafuta tu Samoa nei. A foi o fai aku ile sia u live nga fai aku ngai unga o laku live aku le mea. Le fa matalanga Samuelu se ia o le mea le kupu. Mea nganga fa avai ma mausali ai lo tartonua. O le mori mau Samuelu. Le ka akia uma i le mea le anga fa makala Samuelu le kupu le mea. Le manga kolu ya uka farfar sama monga. O alai du marfare papakiu. Ioe. Le mimilo kuar ka vare ko kiki kai nga ya ku alai awala. Le ku i al pasita mar kilo aku ka kaya ya e bai. Sulungia le mori. Le po mori ma mori o farsa. Amu mu mori o farsa le. Mori e fafo. E malama umamai i. Stefane sama mona ale kale Yesu Kristo la poyo sangatai. E moli e malama fafo. E pepe a mori tono farsa. A o fafo e malama umane lokoa. Ah, le sa au na kwa mo ki pesole. O mea mangile le mon mau Samuel. Le moli mau da Samuel. Sa lango ina Marie. Ai ina ua. Soi le mol mau Marie. Maia le lango ina. Langa la o le mea faku. Ah, o le mea fau ra le ngore mea. E fiu a Marie e kau loko me le mea. E ke le alo alangona i le mea moni na vaaya. Eoi, ele i whaapeanga vaaya ku Marie o sa wha i mai Samuel. Ele i whaapeanga vaaya ku Marie o sa wha i mai Sivai. I le ai. Na ese le whaatu langanga o to tonu o le potu whaamasino. Ese whaatu langanga. Lea la. Ele i va ai Marie pe vai ko sa wha i mai. E whaafefefe ila le ai. To uro na ni martuspa ia whaatau tō. A ngai mantuala. A whaile moni mau Marie. E tau mawhai lava le loho ia le tua leo. E tau tata i le moli mau Marie. E pace i lunga. O langa statement le u e la tolo ia. E whaila. Eoi. Tau mawhai lava tata i le moli mau Marie. I lunga o le whamatalanga fōlea. Ua te enai le moli mau Samuel. Mawhapea mai e pepelo Samuel. Ai ina ua maua le ava noa. E fesili ngia hai. Eoi. Ele tu te Marie e wingan mata upule nei. Po a matai le cross examination. Ia le ngala. Eoi. Le ngala. Eoi. Le ngala kongwa. Kako kalangoi mele kupu kon po famasino. Kako kalangoa nga email le tupu tono po famasino.
Mi noi lo ia re tu te. E fo ila lo ia re ku ke e amaka mai i le mori maua mari. Ai re isuia. Eo. O le mata upu le so ina ne. O mo lianga e iai le tau whaaleanga. O ila tau alo tangi le mata upu. O le komisina o leo. Awa pa au longa tino Filipo. O aidesi. O lala il pule rimoni a yafi. Mare tamai tai fai pisinisi ya mei. Mei kai. Mei dei kai. O molianga. E au fia ai faufaunga. E au fia ai tau pule pulenga. E fa se pe fa la vea ngā leo leo. E au fia ai le tau fa leanga. E oi. Matua inga se. O molianga na. E le ai lava. Se molianga tau fa maalosi teine. O saua i kongu i. E oi. Ma tau ai fua. Ya, o mea anginga mai lunga ripoti. Ile statement a Marie. Ne laka ko oku yai. E oi. A o mea ia o lo au mai solo. Fe lava sai lunga le langi. Kaunga po loka i mar feo o vaalele. Mo kaune feo i ma angelu. E au mai a wha manguyanga. Karu wale fe lava sai. Au wale ngingia wha akasi mea. E le ai mangi molianga. Ka ore loke loke. Ka ore wha maroska mai kai. Po le alama. Le ai ngi molianga. O le rei po whaasanga ya Samuelu. Fe pule ai. Mane li leo leo. O aile sua fosi kama leo leo. Elia. Le ai ngi molianga wha penga o yei in mata upura. Ioi. Kako wo mai kako yo. Kako ke kuku ko ole biasa o le kupur ke mingi. Aua le avea le loto ti ngā. Ina ua wa ayaku wa makanga mama le wa ua makanga ifo. Ma fa sanga longa kau mua. I le ka ele o le sami lo loko. O nga kau mawhai lo la ia e ngingi whakasi mea. Ioi. A whaia or kako kōpai le la ai ngai. Pingi ngar kōpai. Ioi. Ai leo le ai or kōpai. Ai mai mara kale moa. E whawhianga ai le kōpai le kale moa. O ia woi ka fio lai lava. E whawhianga i ngai le kōpai le kale moa. O le tūlanga na. Aua foi le ngau voi ngale sa ili se mea. E whai egi kua inga. Ia ke ila kou ia o lo ke e maka upuli. Ma mea ole a mai ei manga mea. La pisi. Fa mai le ake kupo. Rubbish. Rubbish. Ko fa lo ka ngole mea. Rubbish. Mai ba kai mi. Ele ai ni molianga o le rape in this o le maka upu ia lea. E mangingo ale mea la yanga iai. La yanga isa o ale maka upu lea. Molianga ia au fiai la ulian malia toa. Fe pulea i fai matasua. Li o fatau malama. Lise Smith. Samuelu. Masivai. Ele o iai mase molianga o fapea. Po se kangi fou. Le ai se mea fou. Ele mea fou. Le ai molianga o fa maro singa kabai ka yo i. Ele se mea la lenka ko wofu e koso mai ko ngā mea. Ka ko wā ngai i le maka upu reia ngai. Ma molianga le wo i luma mea. Ka kia ngā la pisi. A ko ngoe alu tau manga fa musonga. Nga koe kai mai lo la pisi ngai mai recycle. Eo. Awa le fai ara ngā mea fa penga. O tūlanga na. Langa yei le tunu o tusi mai. O le wo fasara lau fa lau i kele mai fa fe kaya pulo. I se tase tusi tala. I longa awakunga i lungo ngi molianga fou.
e whaasanga ia te la tau nei la vea i Samuel, la vea ai ma le sa vea mwhai pule o sa lenga numero tasi. Nei se mea. Ele i ai ma se mea, o oso mai kukongo le whamasnonga le anu ngei. A mea, wa yengi mōri anga fōu whaasanga ia Samuel. Wa yengi se mōri anga fōu e whaasanga i a whipule ai. Ua yei se si kaka fōu ua mōria po le leo le tā ua mōria. No. No. Ei se me whapenga. A ka ko mai ma ka upu lea. O lea so, ka ko anga i karangora swing on mon mau mari. Fei on leo. That's it. Uma. Fei on leo. Eo. O fei on le matanga ruenga. Langa le whamai o le ki lea. O le ki witness lea. O le ki lea ngā lili ua le mea ngā lenga. Ia ale. Wa e maka fefe foi mari ngā kaimi. Tātou tapua ia. Tawalumanga. O le whamasnonga. Pe ato e whaawau wai lea sotai au. Ile fesilingia po le cross-examine. Cross-examination. Ale tu te whaasanga a ngai i tamaitai mōri mau. Po o lisi mōri mau lea leo. O mari o le mōri mau leo. A o lea ua alu tawalumanga i lea so ua koe papa kiu loe mari male ofisa o leo. Ka ko mo moe fia. Wa tali le atua. Nga a maka maya, nga pe le ka fu e le olo. Ele i pe le sapo. Ele i pe le mulumu. Ele i pe le se. Aya nga makua i suwaki i lunga. Le pongaki o le olo. Mai lava i le amatanga i le mori mau numero tasi. Se ia o mai i le mori mau a Marie. Fa mai o le key witness. I le vai yasolo na tolu nei. O tawon manga o whamasnonga. Mela lea. Whaiaku a ia langa lep e wapoloka o esi o uso o susu. Whaiaku a ia Canada. A ngai. Sau i le mkongo le kakini uri onga mta upu ngi. Ba o la ua isi. Nga whai mai le kude ingon menea. Kaimi nge wa kaunga ngi Samoa o mai tapua ia. Le tau i tū whamasnonga. Yoi. Ai awar sawa fonga. Yeah, I know come. No come. I don't know. I don't remember. What? I don't know. I don't remember. I have a mind of my don't you rock my bone. Taun manga na o whamasnonga le so, tātou tuli matai le aso atai au. I se whaupoponga si tātou ripoti. Mai i le whamasnonga. Ai, mole nei taimi, mo mori atu le nganga whaftai so tātou atunu. Ia, i le tau lava papale. Ioi, le tau lava ono sai mai foi. Ia, a o tau whamtalatala i nei vaenga mai tai tātou whamasnonga. Ia, o se tūlanga le lei. Ioi, o si tātou tūlanga le lei. Ai, whamole so tātou atunu. Tātou tatalo mo le saunga le mū. Wa lamar fili, taimi nei le fili. Wa fiki pe o le ngufe o tau vela. Wa lamar fili. Tātou tatalo mo le saunga le mū a Marie. O le mea moni. Lea wa koe fo i Marie le vaa. Le vaa le anki e ea kuai. Ono le malosi o le wha matau. Ma le malosi. Mone kala fo ingale mone kala fa ole. Ia wa afia i lesi vai ngar tu la fon. Wa ia le fisi. Sa fa fefe oe. E leo i le taimi o le fatala noa. Ale o kupu. Ia o le tūlanga na. O le kako lesi a tātou
lesi tatou fa moenga po lesi tatou me tatou te tuli matai ai tatou tuli matai le saunga le mu o Samuel yo tatou tuli matai le saunga le mu o le sunga ya Samuel ya ai o tatou ripoti la tamai nai ne fiafi ya asotu vai malu puenga iso tatou atunu yo se ngana wole tau tamali ya se leo foi o papa ile ne fiafi a wona ingalo o lo soifua le atua fa mangalo mai se leo kota matua atu ina ya te o tou farti tele matua atu ele fale o le nei fatava yo le atua fa manuyanga fa manuia se tatu atunu ato a wona ingalo o mai fai tatu restalo fai ngapalota fa manuia le atua ile komsina fai ngapalota male mamalo la fai ngaluenga mai la tou ma le anga lulu e tapenanga fai ngapalota aso tatu atunu ia iai le file mua le atua ia iai lunga o i latou o le anga lulu le fa mahoni o le atua ia ai maise si o tatou tunu ia fai ma le file mu fai lau palota ma le poto fai fa moe le musumusunga le anga pa i o le atua e pe la tu langa na tatou feilo i taiao i se tatou reporti ia ai mo le nei taimi fa soifua ia